Les sauterelles vertes poussent en même temps que le blé. Ainsi, dans la belle saison, les jeunes gens boivent et folâtrent. Mais ceux dont l'esprit s'élève deviennent bientôt tristes, car les nuages noirs se balancent à moitié chemin du ciel. Les hirondelles noires s'en vont, les cigognes blanches arrivent. Ainsi les cheveux blancs suivent les cheveux noirs. Et c'est une règle unique sur toute la terre, comme il n'y a qu'une lune dans le ciel. Assis dans mon pavillon du bord de l'eau, j'ai regardé la beauté du temps. Le soleil marchait lentement vers l'Occident au travers du ciel limpide. Les navires se balançaient sur l'eau, plus légers que des oiseaux sur les branches, et le soleil d'automne versait de l'or dans la mer. J'ai pris mon pinceau et, penché sur le papier, j'ai tracé des caractères semblables à des cheveux noirs qu'une femme lisse avec la main. Et sous le soleil d'or, j'ai chanté la beauté du temps. Au dernier vers, j'ai relevé la tête. Alors j'ai vu que la pluie tombait dans l'eau. Voici les tristes pluies. On dirait que le ciel pleure le départ du beau temps. L'ennui couvre l'esprit comme un voile de nuages, et nous restons tristement assis à l'intérieur. C'est le moment de laisser tomber sur le papier la poésie amassée pendant l'été. Ainsi, des arbres, les fleurs mûres tombent. Allons, je tremperai mes lèvres dans ma tasse chaque fois que j'imbiberai mon pinceau, et je ne laisserai pas ma rêverie s'en aller, semblable à un filet de fumée, car le temps s'envole plus vite que l'hirondelle. Le vent d'automne arrache les feuilles des arbres et les disperse sur la terre. Je les regarde s'envoler sans regret, car seul je les ai vus venir et seul je les vois partir. La tristesse projette son ombre sur mon cœur, comme les hautes montagnes font la nuit dans la vallée. Les souffles d'hiver changent l'eau en pierre brillante, mais au premier regard de l'été, elle reviendra, cascade joyeuse. Quand l'été sera de retour, j'irai m'asseoir sur la plus haute roche pour voir si le soleil fera fondre mon cœur. La neige est descendue légèrement sur la terre, comme une nuée de papillons. Le laboureur a posé sa bêche, et il lui semble que des fils invisibles serrent son cœur. Il est triste, car la terre était son amie. Et lorsqu'il se penchait sur elle pour lui confier la graine pleine d'espérance, il lui donnait aussi ses pensées secrètes. Et plus tard, lorsque la graine avait germé, il retrouvait ses pensées tout en fleurs. Et maintenant la terre se cache sous un voile de neige. Sur le haut de la montagne, les sapins demeurent sérieux et hérissés. Au bas de la montagne, les fleurs éclatantes s'étalent sur l'herbe. En comparant leurs fraîches robes aux vêtements sombres des sapins, les petites fleurs se mettent à rire, et les papillons légers se mêlent à leur gaieté. Mais, un matin d'automne, j'ai regardé la montagne. Les sapins, tout habillés de blanc, étaient là, graves et rêveurs. J'ai eu beau chercher au bas de la montagne, je n'ai pas vu les petites fleurs moqueuses. Les jeunes filles d'autrefois sont assises dans le bosquet fleuri et parlent bas entre elles. On prétend que nous sommes vieilles et que nos cheveux sont blancs. On dit aussi que notre visage n'est plus resplendissant comme la lune. Qu'en savons-nous? C'est peut-être une médisance. On ne peut pas se voir soi-même. Qui nous dit que l'hiver n'est pas de l'autre côté du miroir, obscurcissant nos traits et couvrant de gelée blanche nos chevelures?